De duplici copia verborum ac rerum. Reconciliandi. Sarcire, resarcire gratiam. Reducere, reponere, restituere in gratiam. Redigam vos in gratiam. Reconcinnare pristinam amicitiam. Recollige mihi illius animum. Facut mecum rediat in gratiam. Instaura pristinam inter nos benevolentiam. Cicero. In gratiam iam cum voluptate rediamus. Idem. Pompeius a me valde contendit de reditu in gratiam, sed ad huc nihil profecit. Sallustius. Sicuti regi liburat, pax communit.